Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoann Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Zaman hayır olsun sizä, boba Pötr. Saa olun, ani genä buldunuz vakıt da katılêrsınız Din ruhu programasına. Sanêrım, ani yazacez taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli herbir hristian için, herbir can için programa. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Boba Pötr, büünkü kolvermemizdä laf gidecek 37-ci pazar günü için, Troiţa yortusundan sora, 37-ci Evangeliya Lukadan, 19-cu glava, birinci sıradan 10-cu sırayadan, bir zengin adam için Zakhey adında, angısı pek savaşardı İisus Hristosu görmää hem dä annamaa, kimmiş O. Taman o vakıt Kurtarıcı İerihon kasabasından geçärmiş. Zakhey yaklaşamardı İisus Hristosu görmää o üzerä, ani pek çok insan varmış, ama kendisi sä pek alçakmış boydan. Nesoysa ona uymuş çıkmaa ileri, pinmiş bir fidana, görsün deyni İisusu. Etişip bu erä, Kurtarıcı yukarı baktı da söledi ona: Zakhey, etiştir inmää, neçinki büün bän senin evindä olayım lääzım. Da halatlayıp indi, da büük sevinmeliklän Kurtarıcıyı kabletti. Boba Pötr, sizin büün var kolayınız taa derindän tanıştırasınız hem okuyasınız bizim siiredicilerä, bizim yaşayannara hem musaafirlerä 37-ci Evangeliyi Lukadan, angısı ortodoks kliselerindä gelän pazar günündä, fevralin 18-indä okunacek. Buyurunuz. Bu Evangeliya evangelisttän Lukadan şindi okunacek sizä deyni. O vakıtta İisus geldi İerihona, hem ştä Zakhey adında bir adam baş kömürükçüydü, hem zengindi. Ve İisusu kim olduunu görmää aarardı, ama kalabalıktan kadir olamadı, zerä boyu alçaktı. Ve ileri kaçıp, onu görmää için bir dut aacına pindi, zerä oradan geçeceydi. Hem açan İisus geldi o erä, yukarı bakıp, onu gördü hem ona dedi: Ey, Zakhey, aşaa in, zerä büün senin evindä kalayım lääzımdır. Hem tez aşaa indi, hem sevineräk onu kabul etti. Ve cümlesi bunu gördüktä, mırıldanıp deyärdilär, ki günahker adamın evinä konak etmää girdi. Zakhey sä durup dedi Saabiyä: Ştä varlıımın yarısını, ey Saabi, fukaarlara vererim, hem herbir kimseyi gücendirdiysäm bir şeylän, dört kat geeri çevirerim. Ve İisus ona dedi: Büün bu evin kurtulması oldu, zerä bu da Avraam ooluydur. Zerä İnsan Oolu kayıp olmuşu aaramaa hem kurtarmaa geldi. Boba Pötr, annatsanız taa derindän, nicä dooru annamaa 37-ci Evangeliya Lukadan, 19-cu glavasından, birinci sıradan 10-cu sıraya kadar. Nicä okuduk büünkü Evangeliyada, bizim Saabimiz hem Allahımız İisus Hristos geler bir kasabaya, angısının adıydı İerihon, da burada yaşarmış bir adam, angısı, nicä biz işittik, baş kömürükçüydü. Sölediynän rusça bu söleniler мытарь. Мытарь. Büünkü gündä o var, rusça deyecez, начальник налоговой службы. O vardır bir büük bir adam, angısı toplardı hepsindän nalog insannardan, da, ama işlärdi ölä kuvetlerä, angılarını beenmärdilär onun senselileri, onun, deyecez, onun halkı. Onun için bu kuvetlär bastırdıydılar o halkı, çıfıtları, da brakmardılar onnar ileri gitsinnär. Da konulduydu onnarın arasından bir-iki adam, angısınnar toplardılar te bu vergileri, nalogları. Da o adamnarı, nicä biz annêêrız, kimsey sevmärdi. Kim büün sevecek, açan geleceklär sendän naşey da almaa, deyecez, senin varlıından payı, angısını sän lääzım veräsin o kuvetlerä, angıları bişey sana deyni yapmêêrlar dooru. Da Zakhey vardı bu adam, angısını kimsey beenmärdi. Deyni bileriz, ani bekim şindi dä ölä var, ama o vakıtlar kimdänsä taa çok alardı, kimdänsä taa az alardı, kimisä gücendirärdi, kimi kimdän düüyüp alardı. Da ölä bir adam da, angısını kimsey sevmärdi. Da bakın, naşey olêr bu adamnan. İşidip, ani onun kasabasına geler Hristos Saabimiz, elbetki, o işitti dä onun için, kim o var o adam, ani çok minunyalar yapêr, şaşılacek işleri yapêr bu dünnedä, ölüleri dirilder, hastaları ilaçlêêr, beş ekmeklän kimäsä dä yardımcı olêr, ani hepsicii bu kadar 5000 kişi imiş dä hepsi doymuş, taa 12 dä sepet toplamışlar kırıntıları. Bunnarı hepsini işidip, biz dä olalım şindi, isteyecez o adamı görmää. Da Zakhey bilip, angı yoldan gidecek Saabimiz, o da gider taa ileri. Ama nicä yazêr Evangeliya, o bir alçak boylu bir adammış. Da bakınız, nesoy bu büük adammış, ani te o halkta, o обществоda, ama o bakmayarak olêr nicä bir küçük uşak. Da piner dut aacın üstünä. Biz bileriz, uşaklar sade pinerlär aaçlara, ölä boş-boşa kimsey pinmeer aacın üstünä ya da meyvaları toplamaa deyni. Da bu adam piner oraya, ani görmää Saabiyi. Da Saabi geçärkän durgunêr o aacın altında, da kaldırêr kendi gözlerini yukarı, da görer bu Zakheyi. Da söleer, ani Zakhey, bän lääzım olayım senin evindä. Da biz, nicä söleyim, yok nicä daje annayalım onun, ne halda bulunardı onun canı. O adamı, angısını o istärdi görmää, ona söleer, ani bän isteyim senin evindä kalmaa. Ama bu vardı bir, deyecez, nicä bir против gidärdi bütünnä sistemaya deyni Hristos Allahımız. O diildi ölä adamnar, angısı sevärdi sade kendi halkını, angısı sölärdi, ani te bunnar islää, bunnar prost. O bölä sölämärdi, ama geldi, ani, nicä söleyecez rusça, разрушить все стереотипы. Ani te bu yıkmaa hepsicii, naşı şindän sölärdilär. Ani te bunnar günahker, ona diil lääzım hiç yaklaşmaa da, ondan diil lääzım lafetmää dä, ondan diil lääzım bişeycik yapmaa. Ondan никаких отношений, ani olmasın. Ama burada Hristos Allahımız söleer, ani bän sendä kalacam evdä dä daje. Da insan, işidip bu lafları, elbetki, çekeder, nicä söleer Evangeliya, mırıldanmaa. Ani ne, sän bölä büük bir adamsın da sän bilmeersin, kim bu mu? Nicä onun var nicä bu günahker adamın evinä gitmää da orada kalmaa, gecelemää. Da, ama biz göreriz, ne kadar sevinmiş Zakhey, ani hızlı inip bu aaçın üstündä, o hızlı gider kendi evinä da hazırlêêr bir avşam sofrasını. Da burada te ötää dooru bişeycik sölenilmeer, naşı olmuş o avşamın sofrasında. Naşı lafetmiş Hristos Allahımız, naşı annatmış bu adama, ne soy lafları onun kulaklarına girmiş, ama bitkidä ne olêr, hem önemni bizim canımıza deyni dä. Ani Hristos Allahımız işidip Zakheydän, ani Zakhey fukaaralara verecek kendi yarım varlıını. A ne dä kaldı, te onnarı, kimi ani o gücendirdi, belli ki, ani o vardı o insannar, onnara da dört kat çevirecek. Da o zaman Hristos Allahımız söleer, ani te bu da evin kurtulması büünkü gündä geldi. Deyni Allah geler kayıp olmuşu getirmää geeri hem kurtarmaa onu. Da te bölä Evangeliya biter, da bizim önümüzdä kalêr te bu fikirlär, ani niçin bizim klisemiz verer bu pazar günü, ani biz okuyalım bu Evangeliyayı? Ne fayda var bizim canımıza, ani Ne susudu Zakheyä, girmiş Saabimiz, nu, sölemiş, ona vermiş ürek, ani te sän dä kurtulacan, ani senin dä canın islää. Ne faydası bundan? Osa biz lääzım büün alalım kendi varlıımızı, yapalım iki parçaya, verelim fukarelerä. Sora kimi gücendirdiysek, verelim dört katına. Ne için bu Evangeliya verildi bizä? A bizä verildi bu Evangeliya diil, ani biz kendi varlıımızı yok edelim, ili taa naşsıydı yapalım, ama ani biz verelim kendi hem önemli işi, bizim canımızı Allaha. Te verärkän canımızı, biz inanêrız, ani Hristos Allahımız hepsini çevirecek bizä geeri. Te o zenginnik tä, varlık ta, dostlar da, hepsicii olacek bizdä, açan önemli hem en ilk erdä olacek bizim Allahımız. Te Zakhey bunu duydu. Duydu da koverdi Allahı kendi, diil sade evinä, ama kendi içinä dä. Deyni için, bilersiniz mi, o varıncaydı gitmesin, aaramasın Hristos Allahımızı. Ama o istedi onu görmää. Te bu istemäk Allahın önündä pek önemli iş. Açan biz isteeriz naşsıydı yapmaa. Bekim olmayacek ta. Bekim yapamayacez ta. Bekim bizim kuvedimiz etişmeyecek. Ama istemäk Allahın önündä lääzım olsun. Da açan olacek istemäk, ozaman Allahımız ta koyar kendi kuvedini, verer bizä kendi elini da bizi çıkarêr te o haldan, angısında biz bulunêrız. Ama bizä sade kalêr dua etmää hem istemää Allahtan, sade istemää. Ama öbürlerini hepsicini Allahımız bizä verecek. Baba Pötr, saa olun, ani bölä derindän annadêrsınız, ama bän annadım bu Evangeliyadan, taa var nicä annamaa onu, ani Allah söleer, ani sän düşününcä, ne sana lääzım, bän şindän sora bilerim. Da, dooru söleersiniz. Deyni için bizim Allahımız ölä bizi düşüner, herbir adamı, angısı prostunu da, iini dä, hepsicini düşüner. Ama taa çok nicä göreriz, Evangeliyada taa çok prostlar için düşüner. Neçin? Deyni için ii adam, o ii yoldan gider, da ona lääzım nicä kimär sıra getirtmää aklısına, ani sän dooru yoldan gidersin, git öteyä dooru da. Ama te bu kayıp olmuşu getirmää lääzım. Ani lääzım brakmaa te o 99 koyunnarı da gitmää te bir koyuncuun ardına, ani bulmaa da onu koyup kendi ensesinä, Allahımız getirer geeri o sürüyä. Ani brakmêêr onu da o kayıp olsun. Deyni için o beener hepsicini. Da te bu bütünnä Evangeliya bunu annadêr, ani Hristos Allahımız geldi diil kimäsiydi sud kesmää, ama getirmää hepsicini te bu kurtuluşa. Da bizdä var kolaylık hepsimizä kurtulmaa. Ama sade biz lääzım isteyelim bunu. Te Zakhey istedi bu işi yapmaa, o yaptı. Bakmayarak, ani güleceklär, bakmayarak, ani ona maana bulaceklar, o pindi o aacın üstünä, ani görmää deyni Hristosu. Te bu vardı onda bir büük bir istemäk, hem vardı onun diil sade istemää, ama taa yaptıkları da onun dooru. Ani o diil sade istedi, ama savaştı koymaa kendi kuvedini dä, ani Hristos Allahımız onu görsün, hem ona cuvap etsin onun te o soruşlarına, angısına onda vardı. Söleseniz, ne zaman okunêr bu Evangeliya taa bu pazardan kaarä? Bu Evangeliya bizdä, bizim Ayoz klisemiz okuyêr taa açan insan çaarêr, ani svinsit etmää deyni evleri. Bileriz, ani insannar açan eni evin içinä çıkêrlar, maasuz evlerini svinsit ederlär. Söleseniz, baba Pötr, neçin lääzım svinsit etmää maaliz eni evleri? Da, dooru sölediniz. Herbir insan yaşarkana bu, gelärkana bu dünneyä, açan Allah getirer bizi dünneyä, biz duuyêrız, biz çekederiz nedän? Çekederiz, ani biz geleriz kliseyä, bizim anamız, bobamız getirer kliseyä, ani bizi vaatiz etmää deyni. Da herbir bizim adımımız hepsicii geçer Allahlan. Te duuyêrız, bizi vaatiz ederlär. Soracıım, geleriz oruçlarda, alêrız komkalarımızı, kendi canımızı, nicä deyecez, ayozlêêrız. Soracıım, evlendik, bizi stenoz ederlär. geçindiysä dä kimsey, genä bitki yola, genä kilsä onu geçirer. Hem dä te kimär sıra olêr ölä bizim yaşamamızda, açan biz çekederiz bir ev kaldırmaa. Var dualar, ani ev kaldırmaa deyni, hem var dualar, açan ev uje hazır, da insan isteer çıkmaa kendi evinä, da çaarêr popazları, ani ilkin olsun bu dua ev içindä, da sora çeketsin yaşamak. Da bu pek dooru bir iş, deyni adam herkerä lääzım Allahlan çeketsin kendi yaşamasını. Duadan. Dua, o var, nicä biz çok sıra vardır söledik, o var bir Allahlan laflaşmak. Ani biz lafederiz Allahımızlan, ani Allahımız erleşsin bu evdä, koysun kendi angelini bu evin içinä, da o bizi korusun. O bizi korusun, deyni bizim yaşamamız ölä gider, ani kimär sıra biz unudêrız. Unudêrız Allahı da, unudêrız, ani bizim evimizdä bulunêr angel-hranitelь dä, çok işleri unudêrız. Ama te bu svintit etmää, ayozlamaa evi, bu lääzımnı bir iş. Da biz ayozlarkan evi, biz lääzım annayalım, ani te bu molitvalarda, bu dualarda söleniler, ani geldiynän popazlar, geler angellar da bölä bu dualarlan bu ev içinä. Da bilersiniz mi, var, bän herkerä açan giderim svintit etmää evleri, kim ani çaarêr, bölä söleerim, ani var bir, ölä bir, nicä deyecez, bir pilda gibi, açan adam, varmış bir adam, angısı yaşarmış bir kasabada, da götürärmiş kendisini der pek islää, ona söleerlär юродивый, Христа ради юродивый. O yaparmış ölä kendisini ahmacık, ani insan ona pek saip olmasın, da o bundan Allaha izmet edärdi, deyecez. Da geçärkän bir ii insanın evinin yanında hep bir tükürärmiş o evä dooru, a bir prost adamın evinin yanında onu suvazlarmış o evi, öpärmiş o evin duvarlarını. Da hepsi insan şaşarmış, ani nesoy bölä bu adam, angısı izmet eder Allaha, biz bileriz bunu, ama o bölä işlär yapêr. Неужели o bilmeer, angı evdä nesoy insan yaşêêr? Elbetki biler. Da o zaman sölemişti bölä, ani te bu evä, angısına bän tükürerim, o evä girämeer evdän ıraa. Da o bulunêr dışında evin. Da bän tükürerim ona, diil evä. A te onu, angısını bän suvazlêêrım, o evdä prost insannar yaşêêrlar da kendi prost yaşamasınnan artık kırlattılar kendi angelini dışarı. Da bän suvazlêêrım bu angeli. Da herkerä biz lääzım dua edelim bunun için, ani açan biz çaarêrız popazı evä, o dua eder, Allah verer bu evä deyni angel-hraniteli, ama ötää dooru adam lääzım kendisi düşünsün. Kendisi kullansın kendi yaşamasını ölä, ani te bu angel-hranitel bulunsun ev içindä. Onun için göreriz te bu pildada, ani angel var nicä çıksın dışına da. Da o girämesin daje içinä kendisi. Neçin? Neçin bizim günahlarımız ona brakmêêr girmää deyni bizim evimizä. Da o iş için svintit etmäk evi, o var bir önemni bir iş bizim yaşamamızda. Açan biz çaarıp teklif ederiz kendi Allahımızı, ani o ayozlasın bizim evimizi hem bütünnä bizim yaşamamızı da. Baba Pötr, söleseniz, kaç sıra var nicä svintit etmää evi? Bölä söleyecäm, ani te kiyatlarda bölä yazêr, ani açan adam çekeder, temeli koyêr, o zaman lääzım çaarmaa, ani Allahlan çekederiz te bu işi, da okunêr bir dua. Ama sora, açan bitiriler iş, da artık lääzım girmää bu evä yaşamaa, genä çaarılêr popazlar, ani okunêr hem svintit olunêr bu ev. Bu kadar, nicä deyecez, var klisä tarafından. Ama var çoyu insannar, angısınnar kullanêrlar diil dooru, nicä deyecez, понятие gibi, annamayı. Ani onnar te bir şey, öldü onnarın senselileri o ev içindä, çaarêrlar svintit etmää evi. Sora taa naşey da olmuş, ili gitmeer, uymêêr onnarın işleri, genä çaarêrlar. Ama bu birazçık, bilersiniz mi, nicä deyecez rusça, из области суеверий. Ani insan taa çok inanêr, ani ona olacek naşey da prost, ne kadar ani te o sfinţit olunmaa ki, o ii bir işti, da o ona yardımcı olacek her kerä. Ama nicä var ölä söleerlär, hem kilsä kiyatlarında da yazılı, ani biz sfinţit ederiz evi, ama sora ötää dooru biz çaarêrız popazı, ani yapmaa deyni ayazma evdä. То есть водосвятный молебен, ona söleniler, ani ayazma olunêr evdä, ayazmaylan serpiler bütünnä ev, ama sfinţit olunêr ev bir sıra, açan te onu yaptılar, kaldırdılar o evi. Ama sora biz nicä bileriz, bizim gagauzlar aylak hiç durmêêrlar. Ölä, biz, kim gider kazanca, gelmiş, isteer evin yanında taa yapmaa bir kufnecik, burada taa bir büültmää bu başı, oradan almaa bir duvarı. Da çok işlär diişilerlär evdä. Da açan te diişiler naşey da evdä, yapêrız bir remont ili taa naşey da, genä çaarêrız popazı, ani sfinţit etmää evi. Te o vakıt sade sfinţit olunêr, ani biz yaptık enilik, da biz isteeriz, ani Allahımız te bu bizim işimizi ayozlasın, da biz dä raat yaşayalım ötää dooru, hem şükür edelim Allaha, ani verdi te bu kuvedi yapmaa deyni bu işlär. Da sade açan naşey da enilik olêr bizim evimizdä. Ama uje girdi, nicä deyecez, ölä bir tradiţiya gibi, adet gibi oldu, ani insan yapêr bu освящение дома taa da sık. Da birazçık, bana kalsa, bunda biz kaybederiz te o lääzımnı hem faydalı fikiri, ne için biz lääzım yapalım bunu. Da o iş için savaşmaa, ani te biz sfinţit ettik evi, ama ötää dooru, esli çaarêrız, esli bizim varsaydı zorumuz, bizä zorsaydı o evdä yaşamaa, olêr tam, nicä te var angısı söleer, kavga ili taa naşey da, taa esli yapmaa bir dua, nicä bir moleben gibi o evdä, sfinţit etmää suyu, da bu suylan bütünnä evi окроплять etmää, nicä deerlär, serpmää, o insannar için dua etmää bu ev içindä. Ama ne kadar taa sık biz sfinţit edecez, o, nicä deyecez, ölä, Allahımız yardımcı olêr her kerä. Ama biz lääzım bilelim, ani herbir dua, ne olêr bizim klisä tarafından, o lääzım ölä olsun, ani ona olsun, deyecez, отношение dooru. Hem dä her kerä biz açan yaklaşêrız komkaya, biz pek te korkuylan yaklaşêrız. Te bu da hep, herbir duaya biz lääzım yaklaşalım ölä, ani bizim Allahımız bizä действительно yardımcı olsun. Ama diil ani çaarêrım popazı, o orada dua etsin, yapsın kendi işini, da bän soracam, uje yaşayacam islää. Bölä biz kendi, nicä deyecez, sovestimizi biz biraz aşaa indireriz, da sora ötää dooru var nicä yaşamaa. A kimsey düşünmeer, ani bekim bendä var bu, nicä deyecez, причина, sebep. Sebep bendä, ani benim evimdä naşey da prost iş olêr. Bekim bän diil dooru yaşamêêrım. Bekim bän kendi karımı mı, kocamı mı, kimi, nicä deyecez, diil dooru ona var отношение. Bekim uşaklarımı sevmeerim dooru. Bekim uşaklarım benim достаточно, nicä deyecez, seslämeerlär, götürerlär kendilerini diil islää. Bekim bän insana naşey da prost söleerim, da o için bendä naşey da olmêêr. Da lääzım ilkin aaramaa her kerä te bu sebepi kendindä, kendi yaşamanda. Onun için çok sıra bölä bizim yaşamamızda olêr, ani biz her kerä, nicä deyecez, kabaatlı bizdä kimsey. Ama diil biz. Sade diil bän. Diil biz. Te biz çaarêrız popazı, ani svinţit etmää evi. Neçin? Onun için naşey da var bizim prost evimizdä. Bence var bir, ölä bir şaka gibi, demiş, ani, rusça deyecäm, чтоб всё плохое ушло из дома. Demiş, çaarmışlar popazı, ani hepsi kötü işlär gitsinnär bizim evimizdä. Da popaz demiş, siz neredä yaşayacenız o zaman? Da o için burada lääzım biz her kerä düşünelim bu için, ani первопричина, Kendisindä adam. Bizdä bulunêr. Da adam lääzım savaşsın kendisini ilkin diiştirmää, da dualar bizä lääzım her kerä. Biz dua ederiz Allaha, biz geleriz Allaha, ama dua edärkän lääzım dooru kendini dä götürmää. Nicä ölä bän büün dua edecäm, deyecäm, nicä Allahımız deer, Господи, Господи, söleyecäm, ani Allahım, Allahım, ama benim fikirim heptindä başka erdä. Bän düşünerim, nesoy taa bir günaa yapmaa. Diil ani Allaha вроде бы dua edeyim, ili gelmiş kliseyä dua edeyim, ani Allahım, ver ona, ani o te bölä olsun, bölä olsun ona. Var nicä bizä Allah soracek yapsın, nicä deyecez, te o iilikleri, neleri biz isteeriz. Elbetki, nicä taa ileri söledik, ani evi sınsit edärkän fenası yaklaşmêêr o evä. Var mı nicä büünkü günnär sölemää, ani söleyecez iki sıra sınsit olêr ev, nicä siz sölediniz, açan çeketermesindä, hem dä sora açan hazır. Ani fenası başka yaklaşmêêr bu evä. Yok nicä bölä sölemää. Yok nicä bölä sölemää, deyni için, nicä te söledim, açan sınsit olunêr ev, konulêr dört tarafa evin stavroz. Da te bu stavroz bizä yardımcı olêr. Ama ne o var stavroz? O stavroz, o var ölä bir iş, nicä deyecez, орудие. Орудие, angısınnan bizi Allahımız bizi kurtardı. Da zeetlendi kendisi, hem verdi bizä onu, ani biz dä ondan kurtulalım. Da bilersiniz mi, nicä sölenildi taa ileri dä, bizdän ötää dooru зависит. Çekiler. Da çekiler, ani nesoy biz götürecez kendi yaşamamızı, ölä dä bizä yaklaşabilecek mi, osa yaklaşabilemeyecek mi te o kötü işlär. Diil ani deyecez te ölä bir laf, sınsit ederlär maşinayı, ölä mi, arabayı. Geldilär, okudu popaz pek gözäl, çıkêr, urulêr. O diil ani popaz okumadı islää, ama sän dä lääzım götüräsin kendini dooru. Biz diil lääzım sınsit ettiynän arabayı сразу basalım gaza da, ne kadar var, nicä tutmêêrız kendi kafamızı da уже, da yapêrız te bölä büük işleri, neleri diil lääzım yapmaa. Da o için her kerä lääzım olsun te bu orta er, angısından biz, hem orta yol, angısından biz lääzım gidelim. Biz bunu neticedä unudêrız. Unudêrız, açan te tutêrız aklımızda, çaardık popazı, o dua etti bizim evimizdä. Şükür Allaha, o avşam popaz söledi, ani bakınız, unutmayasınız dua etmää kendiniz dä avşam, sabaa. Hadi bir gün, iki gün, üçüncü, dördüncü уже başlêêrız dua etmemää. Beşinci günü unudêrız, ani var вообще dua da. Da te bu işlär, soracam, bizdä olêr genä soruş, ani neçin te вроде бы yaptık da, sınsit ettik evi dä, ama te gitmeer bizim işlerimiz. Da genä dönecez geeri. Первопричина bulunêr bizdä. Ani biz lääzım kendimizi diiştirelim. Te bu Allah verer hepsicini. Ne lääzım bizä, verer. Ama bizdän ötää dooru, nicä deyecez, bizdän çekiler, ani bizdä olacek mı islää, osa olmayacek mı islää bizim yaşamamızda. Ani herkez adam lääzım çeketsin ilk kendisindä, maana bulsun kendisinä, ama diil başka kişiyä, kim onun dolayında bulunêr. Da, dooru. Sizin büün var kolayınız, boba Pötr, danışasınız bizim Gagauziyanın yaşayannarına, maasuz te bu sınsit olmaklan. Da, saygılı kardaşlarım, kızkardaşlar, büünkü gündä işittik bu Evangeliyi. Allah yardımcı olsun da hepsimiz alalım örnek bu adamdan, Zakeydän, angısı vardı mıtır, angısı çok günahları yaptı. Nicä biz dä yapêrız hepsimiz. Yapêrız, ama her kerä lääzım annamaa, ani lääzım olsun pişmannık. Pişman olduynan Allahımız da bizä yardımcı olêr. Yardımcı olêr diil sade bizim, deyecez, erdeki işlerimizä, ama en önemli bizim canımıza, angısı lääzım erleşsin Allahın gök padişahlıında. Allah yardımcı olsun sizä. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü, saygılı siiredicilär, bizim Din Ruhu programasını. İsteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.